Praise be to God, praise be to God, praise be to God. Praise be to God Almighty. Bazalwane sithathe lelithuba kweqala nje sixolise eh ngokuthi kubide ukuthi namuhla umuntu ake athi eh vuselas eh, the grannies. So thus I start a little bit late, but we are still going to do what we are to do. Eh, we will start with prayer of course. Egameni laNkulunkulu Yise neNdvodzana naMoya Ngcwele. Amen. Babe longcwele siyakubonga. Umuhle futhi. Wawuvele umuhle, awumuhle Nkosi ngoba utshelwa ngithi. Kodwa uNkulunkulu wethu lonamandla onke, we speak what is already has been decorated by your glory. And we see it, oh Lord, partially because we look with our uh, fleshly ideas and mind. But Lord, those who see you in this glorious splendor, bawa phansi Nkosi behluleke nekukhuluma kwekuthi Nkosi bebangakuchaza kanjani babe siyabonga uNkulunkulu wethu sibonga Nkosi ngoba nguwe lopha emandla Nkosi kulabayethile uNkulunkulu sikubona daily la khona Nkosi sithi bona singenamandla uNkulunkulu usipha khona siwente umsebenzi simangale kwekuthi awu uNkulunkulu sibese siyabona ukuthi ah uNkulunkulu uyatendela tinto takhe asebenzisa noma agibele kuona lokho lokubukeka kuthelelekile lokubuthakathaka babe wethu lolungile siyanikela ke kuwe Nkosi bonke abantu bakho labavukele emisebenzini benta imisebenzi ngokwehlukahlukana kwethu uNkulunkulu wethu lonamandla onke busisa Nkosi umsebenzi wetandla tabo ubusise uNkulunkulu wethu lonamandla onke neluthuli lapho Nkosi bebashuqa khona Nkosi emisebenzini emabhizinisini naphina lapho abantu bakho bakhona khona wendele nje buhle nophansi nokukhathimliswa kwegama lesisebenzi sakho lesethembekile lesinguKristu Jesu Nkosi manje naphathe amen asitihlole sivume emaphutha ethu uNkulunkulu somandla babe wethu losezulwini siyatithoba siyavuma ukuthi sonile kuwe kulicala lethu sonile ngekuqabanga nangekukhuluma nangekwenta nangekungakwenti inkosi lebekufanele sikwente ngenxa yendvodzana yakho Kristu inkosi yethu siyithethelele konke lesekwencile usende sikukhonte ekhamba lokusha udeli igama lakho lidunyiswe uNkulunkulu somala sawukela usithelele tono tethu usigcine kulungelo lokunini nanini ngaJesu Kristu inkosi yethu amen Ngitawucela ke bazalwane as usual uh, we start with the psalm the appointed psalm for this evening prayer uh, it's psalm uh, yes it's psalm 44 so we will start with psalm 44 that is the appointed psalm for this evening prayer Yebo Nkulunkulu sivile ngetindlebe tethu bokhokho nabasitekela. Tinto lewawutenta ngetinsuku tabo etinsukwini tasendulo. Nguwe lowacitsa tive ngesandla sakho wahlanyela bokhokho eveni lato. Tive wathi thungulula wahlumisa bobabe bethu. Ngobe live abaliqwaganga ngenkemba yabo, ngisho nangekunqoba abanqobanga ngetikhwepha tabo, kodwa banqoba ngesandla sakho sekudla nangengalo yakho leluliwe nangekukhanya kobuso bakho ngobe wena wawubathanda Yebo Nkulunkulu, wena uyinkosi yami. Yelekelela bakaJakobe ubente banqobe. Labaphambene nathi sitakubehlula sibagicite ngawe. Labasivukelako sitawubapitshita ngeligama lakho. Angethembeli ebutshokini bami nenkemba yami ayisiyo lengangisindisa. Kodwa wena usisindisile kulabamelene nathi. Wabajabhisa labo labasitonzayo. Sithi ncoma ngaNkulunkulu lilanga lonke, ligama lakho siyakulidumisa phakadze naphakadze. Nokho sewusilahlile wasihlazisa, awusaphumi kanye nemabutho ethu. Usiqoshile, usiqoshise ngetitha tethu, nalabamelene nathi bayatitapela nje lapha kithi. Usente saba njengetimvu tekuhlatshwa, wasisakatela etiveni tonke. Sive sakho usithengise ngelinani lelincane, wangete walizuza linani lelikhulu. Usente saba inhlekisa kubomakhelwane bethu, wasenta sihala nakulabo labasihacile. Usente sika emkhatsini wetive, wasenta saba yintfo yekubukelwa phansi. Ngihlala ngihlazekile sonke isikhatsi, sengize ngidliwa ngemahloni ngenxa yeku ngenxa yekutsi ngiva bayangihalatisa bangetfuke nangenxa yekubona kusitha nemphindiseli wami. Konke lokhu kusehlele, kodwa asikakukhohlwa wena, futhi asikasephuli sivumelwane sakho. Inhlitiyo yethu ayikakuhlubuki, kanti nenhlitiyo kanti netinyawo tethu atikaphambuki endleleni yakho. Nokho usipitshitele ehlane letimphungutsha, wasembesa ngelithuli lekufa. Kube besilikhohliwe ligama laNkulunkulu wethu, safuna lusito kulabanye bonkulunkulu. Nkulunkulu abengeke akwati lokho, ngoba yena wati timfihlo tetinhlitiyo. Yebo, ngenxa yakho sibulawa lonke lilanga, sithathwe njengetimvu timele kuhlatshwa. Hawu, Simakadze, phaphama, ulaleleni, vuka, ungasiyekeleli kokuphela. Ubufihleleni buso bakho, ukukhohlelweni ukuhlushwa nekucindzetelwa kwethu. Sitsicelwe phansi eluthulini, tisu tethu tinamatsele emhlabathini. Sukuma utewusisita, sihlenge ngenxa yemusa wakho. Akudunyiswe uyise nendvodzana namoya longcwele, njengoba bekunjalo ekuqaleni kusenjalo nanyalo, kuyawuba njalo kute kube nini nanini. Amen. Sifundo sekuqala siphuma eTestamenteni Lelidala sibhaliwe encwadini yemprofethi Isaiah chapter 9 verse 1 to 7. Nokho kungeke kusaba nelitfunti kulabo lababehluphekile. Kadzeni walithobisa live lakaZebuloni nelive lakaNaftali, kodwa ngesikhathi lesitako uyakuliphakamisa live laseGalile lebetive endleleni leya elwandle ngesheya kweJordani. Bantu labahamba ebumnyameni bakubonile kukhanya lokukhulu. Kulabo labahlala eveni lelithunti lekufa kukhanya sekuchamukile. Sewusandzisile sive wandzisa nekujabula kwaso. Siyajabula siyajabula embikwakho njengebantu bajabuliswa bajatshuliswa sivuno nanjengebantfu nabajatshuliswa kwaba imphango. Ngobe njengasemihleni yekuhlulwa kwakaMidiyani, ulifohlotile lelijoke belingumthwalo kubo, nemgqala losindzako lobe usemahlombe abo, nendvuku yemcindzeteli wabo. Tonke ticatfulo temasotja labetisebentisa empini nato tonke tembatfo tabo letibhucabhucwe engatini titawushiswa tibe kudla kwemlilo. Ngobe tsine sitalelwe umntfwana, siphiwe indvodzana. Mbuso uyawuba semahlombe akhe, uyawuthiwa ngumeluleki lomangalisako, nguNkulunkulu lonemandla, nguBabe waphakadze, yinkosi yekuthula. Mbuso wakhe uyawukhula, kuthula nenhlalakahle kungeke kuphele. Uyawubusa esihlalweni sebukhosi saDavide nasembusweni wakhe, uyakuwumisa awusekele ngekwemthethoqotho nangekulunga kusukela kuleso sikhathi kuze kube ngunaphakadze naphakadze. Inshisekelo yesihlalo inshisekelo yaSimakadze longuSomandla iyawukwenta iyawukwenta lokho. Siphela lapha sifundo eh sekuqala. Sifundo sesibili siphuma eTestamenteni lelisha sibhaliwe encwadini yemprofethi ah, I'm sorry sibhaliwe encwadini yemvangeli Matewu longcwele sahluko 24 siqala kufunda verse 32 kuya 44 Matthew chapter 24 verse 32 to 44 Asenifunde isifundo ngesihlahla semkhiwa ngesikhathi emagala aso advumba nemaqembe ahluma niyaye nathi ukuthi lihlobo selidudane kanjalo ke nani nanibona konke lokhu kwenteka nibokwati ukuthi sekusedvute sekusedvute ngasemnyango Ngiqinisile ngithi kini lesitukulwane ngeke sendlule kungakenteki konke lokho. Lizulu nemhlaba kuyakwendlula kodwa emavi ami wona angeke endlule. Nokho kute lowatiko kutsi lelo langa nemzuzu kuyawufika nini, ngisho netingelosi ezulwini neNdvodzana ayati, lowatiko nguBabe kuphela. Njengasemalangeni aNowa, kuyawuba njalo nekufika kweNdvodzana yemuntfu. Njengemalanga lasembili kwazamcolo, bantu bebadla banatsa ba labadvuna nalabasikati batsatsana kwaze kwaba lilanga langena ngalo Nowa emkhunjini. Abazange bati kwaze kwefika zamcolo wabacetha. Kuyawuba njalo nekufika kwendvodzana yemuntfu. Ngaleso sikhatsi emadvodza lamabili ayawube asebenta ensimini, lenye iyawutsatfwa, lenye isale. Bafati lababili bayawube basila, lomunye uyawutsatfwa, lomunye asale. Ngako-ke qaphelani, ngobe anilati. I'm sorry. Ngako-ke qaphelani ngobe anilati lilanga inkosi yenu leyiyawubuya ngalo nibokwati kutsi kube umniyo wendlu abesati isikhathi sekufika kwelisela abengeke alale entele kuvimbela entele kuvimbela lelisela lingayigcekezi lendlu yakhe ngako-ke nani hlalani nilindzele ngoba indvodzana yemuntfu iyawufika ngesikhathi leningakasibheki. Siphela lapha sifundvo sesibili. Let us pray. Nkulunkulu babe wemazulu nemhlaba, siyabonga. Sibonga kwekuthi Nkosi uyasikhulumisa, uyasixoxisa. Asinaba namazaba Nkosi ekuzilandulela phambi kwakho ngoba konke Nkosi ukwendlale emehlweni ethu loko lokutawukwenteka masinyane. Siyakucela ke Nkulunkulu wethu lomuhle kwekuthi lomeluleki lo Nkulunkulu lonemandla lona longubabe lotawutalwa lekuthiwa umntwana sidalelwe indvodzana siphiwe babe wethu lomuhle afike asithole uNkulunkulu singilabalungele Siyatinxusela Nkosi ngoba umhlaba lesiphila kiwo usidvonsa ngetingodze letinyenti letenta ukuthi uNkulunkulu wethu lonamandla onke kube khashane kucabanga kube khashane kuzindla ngaleli langa lelitako. Sizindle Nkosi ngekuthi leli viki letako sitawubhekaphi, sitakwenta njani. Sizindle Nkosi ngetintfo letendlulako, tinto letibhubhako, kodwa Nkosi siyabonga lokwekuthi awukhathali kusikhumbuta uNkulunkulu ngekwelivi nangekwemhambo wakho. Sisite Nkosi nakuba lelilanga lisifikela, kodwa Nkosi lisifikele uNkulunkulu hayi njengebantu labalele, hayi njengebantu labalibele, hayi njengebantu Nkosi labangadi, kodwa uNkulunkulu wethu lona amandla onke sitholakale ukuthi ngaso sonke isikhathi singilabaqabanga ngemuti lotako. Busisa-ke Nkosi lo mzuzu, wendele buhle lophayenso lokhathi emzini wakho ligama Jesu manje naphakade, amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, sesifundile si dlule emthandazweni sikhashanyana lesi, sesike sijike emakethe, sitawubuya masinyane sithuthule. Jesu angumhlengi. Amen and amen.